bantu. Kita mau bikin jus lemon ya. Kak Dipa bantu. Jadi kita bikin air infuset lemon campur. Tapi asam ya, soalnya aku ada di sini. Campur daun mint. Ini daun mint. Daun mint sama lemon. Udah dicuci. Udah dicuci Masukkan ke ya? dalam ini. Kita masukkan ke dalam botol. Terus kita masukkan daun mintnya. Kayaknya sudah mendidih. Biar aja dulu biar mendidih. Ini ya. Lihatin ini Kak, nampakkan itunya Kak. Tuh Ipa nampak tuh itunya. Baru kita siram sama air mendidih. Air panas. Panas, taruh aja, nanti separuhnya dingin. Sekali itu udah berubah kok jadi lemon air. Berubah. Hah? Rasanya yang berubah, warnanya. Kita kacau dulu, kita tutup. Kita kacau. Sebentar. Kacau. Baru kita tambah air. Kita tambah air ya. Ayo ikut. Ayo. Kita tambah air nih guys. Oke teman-teman, aku mau dibuati lemon loh. Oke nih. Sampai penuh ya, biar dapatnya banyak. Ini enak loh, biar batunya hilang. Ini obat batu. Tara, jadi. Oke, kita lihatkan. Nah.